Tíaiyó 1 minit bídiyo ó thani nofélaiyó. Onoráre boc hísab gorát diyé de óile ho bosór, ho din, ho mac ennanor dó neelai faribá. 1 minitor bútore boc keéngorí neela de hísab fo saiyóre zo. Tóile añáráttun boc neelaité uggúa Ingrazi cónottún, Ingrazi cón loiyóre boc neela foré, ar uggúa neela foré de ennán óilde Ingrazi cónottún Bormá cónoré nok gorí neela foré. Tóile neela foré de óile añára Bormá cón hodún nozaní. Tóile tuáñráttun aijja lóti Bormá cón mukiyazi raká noforibó, zana noforibó. Thokkór gorí hísab gorí faribá, honíkiyór muúntu córom faa noforibó. Tóile aiyó deri nogorí añára hísab fo cúru gorí. Tóile age calculation, age calculation mani óilde boc bair gorá. Tóile saiyúm, aññí eré sair kisímor, sairgúa, one, two, three, four. Sairgúa hísab diyí, uggúa ek dhoilla ek dhoilla. Sairgúa boc neela de hísab diya giyé. Tóile aiyó añára deri nogorí cúru gorí. Tóile aññí saiyúm, añáráttu zodi boc bair gorá foredde óile, uggúa maincór boc hodún óiye, yíanoré bair gorá foredde óile, ehón soledde tarík híbattún añárár date of birth zibá accíl, zibá muéta keras accíl, añára óilam de date zibá accíl íbaré ki gorí féla foribó? Nok gorí féla foribó. Tóile aiyó añára keéngorí nok goríyum sai. Tóile ehónor tarík óilde añáráro tarík 2 mac 2026 óiye de óile, añár date of birth zodi 5 tarík 1 mac 2003 óiye de óile añár bocgúa hodún óibo? Eén hoói fusár goillé añára endila gorí buwái nok gorí neelai diyum. Añára nok gorí de fisóttu lóti muúmikká aiyóre. Ehón añára nok goríyum de muúntu lóti fissá zaiyóre. Muúntu lóti fissá nok gorí zaiyum. Sai tóile nok goró sai, añárárottú lóti 5 zargói de óile ar hodún táibo? Añctottún 5 gilé goi, ar tákedde 3. Ekottún zaibollá nái, hétolla 1. Tóile ibá dinoré hísab goillám diya. Ala macóre hísab goró, duiyottún 1 gilé goi, ar tákedde 1. Tóile ala bosóróre hísab goró, sóottún 3 gilé goi, ar tákedde 3. Duiyottún tuñá gilé goi, ar tákedde 2. Zirottú 0 gilé kessú nái, twottu 2 gilé kessú nái. Tóile ho bosór faiyí? Mani 13 din, 1 mac, 23 bosór faiyí. Tóile ala aiyó, areggúa gorí. Tóile nok goró, añára nok goitté muúntu lóti goríyoré zaiyum. Noottún 28 gilé goi, ar hodún táibo? Tóile noottún 28 zai nofaré. Zai nofaillé añáráttun 12ttún udár luwa foribó. Tóile 12 hodíbar mac, 1 macor mazé hodin? Tóile 12 mac hodíbar mazé añáráttun hodin zana foribó Disembaror mazé. Tóile Disembar mac hodíba hodinna mac? Eén hoilé 31 taríkka mac. Hétolla entú zodi naine udár lodde óile 1 mac udár loibó diya. Tóile 1 mac udár loibó de óile 12ttún zodi eçé 1 mac aigiyé de óile ibár din, dinor mazé buwáidde hétolla bóliyoré, ibár mazé ubáttún mac loiyí, ekula ailé din boniyoré aibó. Hétolla 12ttún eçé mac uggúa udár loiyóre ar 12 mac ibá 31 taríkka mac de hétolla eçé aiccér ar 31 din óiye, dinor ekula aiccér ar. Tóile ala, eçé asé de 9 din, uá asé de 31 din, total hodin óiye? 40 din. 31 din edde 9 din hodin óiye? 40 din. Ala 40 dinottú zodi 28 din zargói de óile ar hodin táibo? 12 din. Ar hodin táibo? 12 din. Ala, ibá 12ttún 1 mac udár loi félailam. Tóile ar hodún táibo re? 11. 11ttún zodi 4 zargói de óile ar hodún táibo? Tóile hodún? 7 mac táibo. Tóile ala bosóróre hísab goríyum. Sóottún 1 gilé goi 5, duiyottú tuñá gilé goi 2, tuñáttu tuñá gilé kessú nái, duiyottú 2 gilé kessú nái. Tóile añára ibá hísab gorí ho bosór faiyí? 25 bosór. 12 din, 7 mac, 25 bosór faiyí. Tóile aiyó, areggúa sai. 29 dinottún 18 din gilé goi, ar hodún táibo sai. Noottún 8 gilé goi 1, duiyottún 1 gilé goi 1, tóile 11 din faiyí. 1 macottún 8 mac zai nofaré. Hétolla bosórottún ki gorá foribó? Añáráttun udár luwa foribó. Tóile 2026ottún zodi eke udár loiyé de óile, horé aiyédde? Bosórottún macóróre udár aiyédde. Hétolla ibá 2026 ibá haçiyoré hodún ói zaiboi? 2025 ói zaiboi, 1 bosór udár aái zaiboi de hétolla. Tóile 1 bosór udár aái giyé de óile, bosór zodi macór ekula aiyédde óile, mac boniyoré aibó. Tóile ek bosóror mazé ho mac? 12 mac. Hétolla ek bosór hoóde íba zodi macóre kúlaiye dóite gile 12 mac óibo. Eçé asé ek mac. Tóile 12 mac loiyóre, ek mac loiyóre ho mac óiye? 13 mac. Tóile ala nok goró, 13 macottú zodi 8 mac gile goi, ar ho mac? 5 mac. Ar ho mac? 5 mac. Yá mac gó failam. Ala bosór hísab goríyum. Fañsottú fañs gile hodún? Ziro. Duiyottú no gile goi hodún? No farir. Tóile muúntu lóti udár loile do. Tuáñttú udár loibolla nái, étolla duiyottú udár loiyum. Duiyottú udár loiyóre ar ek ói giyói, ibá 10 ói giyói, 10ottú no gule abar duiye udár loibo. Tóile udár loile ibá no ói giyói, ibá 12 ói giyói. Tóile 12ttú zodi no zar goi dóite gile ar hodún? Tin. Nottú no gile kessú nái. Ekottú no gile kessú nái. Tóile ho bosór faiyí? 11 din, 5 mac, 30 bosór faiyí. Thík asé, íba zani faillám. Tóile 4 lombóror mazé uggúa ehón soledde bosór, tarík, mac, bosór, ar uggúa Bormá con. Ingirazi conottún keéngorí Bormá conoré nok goríyoré añára bosóre neelaiyúm. Tóile yían neela foredde óite gile añárattún ar noóile dunúa Ingirazi con banai féla foribó, ar noóile dunúare Bormá con banai féla foribó. Tóile banai féla foredde óite gile añára keéngorí banaiyúm? Eén hoódde óite gile añára dunúare Ingirazi con banai félai. Tóile Ingirazi con banai féla foredde óite gile añárattún zana foribó de Ingirazi con loiyóre de, e Bormá con loiyóre hoddúr bec kom. Ekkán hotár nanóre monot raká foribó. Tóile bec kom óilde 638 bosór. Ingirazi con loiyóre de, e Bormá con loiyóre bec kom óilde 638 bosór. 1353 sal asé, íbaré Ingirazi con banaibálla bóliyoré, e 1353 sal loiyóre, 638 sal loiyóre añára fong gorí félaiyum. Fong goró, fong goillé hodún óibo? Tin loiyóre añctho loi fong goillé 11, ek keli aibó. Tóile fañse eke só, sóiye tine no, tóile tine sóiye no, tóile ek loiyóre fong goríbar nái, étolla ek. Hodún faiyí añára? 1991 sal faiyí. 1991 sal ibáre, ela 1991 sal ibá ki con boni giyói? Ingirazi con boni giyói goi. Bec kom gánore fong gorí di félai de étolla bóli. E ala 1991 sal ibáre añára 17 tarík 2 mac 2026ottú nok goríyum. Saiyó, 17 tarík 2 mac 2026ottún 1991 saloré nok goríyum. Tóile nok goró, sóttun ek gile goi, ar tákedde fañs, duiyottún no zai no fare, étolla udár lo, ibá no ói zaiboi, ibá ek ói zaiboi, yór mazé 12 ói zaiboi. Tóile 12ttún no zodi zargói de óite gile, ar tákedde tin, nottún no gile kessú nái, ekottún ek gile kessú nái. Tóile eçé 17ttú duiyottú nok goríbolla nái de étolla, ín zendila asé endila buwai diyum. Tóile añára ho bosór faiyí só sai ala, 17 din, 2 mac, 35 bosór. Ehón tuáñr boc óilde. Tóile buzí faijjó bóli acá gorír. Endila mozar mozar hísab ókkol faito mone hoódde óite gile channel gore subscribe gorí rakó, ar like goitté, share goitté no foóraiyó. Tuñí zendila zainnó, héndila arek báiye yó zani fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.